Dyma Carwen, un o 2 geir trydan cymunedol rydym wedi ei osod ym Bethesda ac yn Abergynolwyn. Yn y fideo yma, rydym am ddangos i chi sut i wefru'r car gan ddefnyddio pwynt gwefru cyflym. Mae pwyntiau gwefru cyflym yn gwefru'r car mewn oddeutu 45 munud ac wedi ei lleoli yn aml ar hyd trafferth. Maent yn ddefnyddiol iawn ar siwrna hir pan ydych chi ddim eisiau disgwyl yn hir i wefru. I ddatgelu pwynt gwefru'r car, pwyswch y bwtwm yma sydd i lawr i'r dde o'r olwyn. Bydd hyn yn agor fflap ar bonet y car. Ar gyfer y fideo yma, rydym yn defnyddio pwynt gwefru cyflym Ecotricity. Mae'r cwmni yma yn gyffredin iawn ar hyd trafferth Prydain, ond mae nifer o gwmnïau gwahanol yn bodoli, felly mae'n bwysig gwneud eich gwaith ymchwil cyn cychwyn. I ddefnyddio pwynt gwefru cyflym Ecotricity, mae'n rhaid lawrlwytho'r app Electric Highway. Os yn bosib, lawrlwythwch a chyfrestrwch cyn eich siwrna i wneud pethau'n haws wrth geisio gwefru. Ar ôl agor yr app, pwyswch Charge a dewisiwch Scan the Pumps QR code. Daliwch eich ffôn i fyny nes mae'r QR code yn llenwi'r bocs sydd wedi ymddangos ar y sgrin. Unwaith mae wedi adnabod eich lleoliad, bydd yn gofyn i chi gadarnhau. Bydd yr app wedyn yn gofyn i chi ddewis pa gysylltydd rydych chi eisiau ddefnyddio. Y cysylltydd sydd ei angen ydy DC Cadmo. Ar ôl cadarnhau y pris a manylion eich cerdyn banc, cysylltwch y cysylltydd gyda'r car, sef y pwynt D ar y chwith. I sicrhau bod y car yn gwefru, gwiriwch bod y golau glas a'r ddangosfwrdd y car yn fflachio, neu bod y symbol gwyrdd yma yn arddangos ar y sgrin. A dyna ni! Mae pwyntau gwefru cyflym yn aml iawn wedi ei lleoli mewn gwasanaethau, felly dyma'r amser perffaith i fynd i nôl panad. I ddod ar gwefru i ben, rhaid pwyso'r bwtwm yma eto i ryddhau y cysylltydd o'r car. Tynnwch y cysylltydd o'r car a'i osod yn ôl ar y pwynt gwefru. Cofiwch gau y fflap ar bonet y car. Am fwy o wybodaeth am y cynllun ceir trydan cymunedol, neu wylio mwy o'r fideos how-to yma, ewch i'n gwefan www.arloesigwynedd-wledig.cymru.